Halo sahabat sehat Rumah Sakit Akademik UGM. Kali ini kita akan memperagakan 6 langkah cuci tangan. Yang pertama, ratakan dengan kedua telapak tangan. Yang kedua, gosok punggung dan sela-sela jari tangan dengan tangan kanan dan sebaliknya. Yang ketiga, gosok kedua telapak dan sela-sela jari. Yang keempat, punggung jari tangan kanan digosokkan pada telapak tangan kiri dengan jari sisi dalam kedua tangan saling mengunci. Yang kelima, ibu jari tangan kiri digosok berputar dalam genggaman tangan kanan dan sebaliknya. Yang keenam, gosok berputar ujung jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Langkah cuci tangan dapat menggunakan hand rub atau sabun dan air mengalir. Jika menggunakan hand rub 20-30 detik. Jika menggunakan sabun dan air mengalir 40-60 detik. Berikut adalah etika batuk yang baik dan benar. Pertama, gunakan tisu. Yang kedua, jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam. Yang ketiga, jika batuk berkelanjutan, gunakan masker. Salam Friendly and Caring Hospital.